Pasian in ah hun pha khat hong pia kik ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko hi. Tu zingsang in ah guallelhna munah gualzawhna cih, Ruth laibu pansan in ah sau lo khat i kikum ding a, naupangte zong limtakin na na ngai ding uh a, nidang ciangin ah Pasian in hong hopihna hong pansan zong hi thei hi. Ruth laibu a lian 1, mun 2 le 3 ka hong sim ding a, Ruth a lian 1, a neu 7na. Tua ahih ciangin ama omna mun panin a mo tegel tawh tua nu dingkhia a, Judah gamah ciah kik dingin a pai uh hi. Zantaka i sim uh. Ahi hangin Naomi in a mo nihte kiangah, pai un, na inn tuak uhah ciah kik unla, na nute uh tawh om un. A sisate hitaleh, kei hitaleh nong limbawl uh mah bangin Topa in note hong limbawl ta hen. Topa in na pasal kik uh inn tuakah hong nuamsasak ta hen, a ci hi. Tua ciangin amah in amaute namin amaute a kap uh hi. 14na, a neu 14na. Tua ciangin amaute a kap kik uh hi. Orpah in a teeknu namin ciah a, ahi hangin Ruth in a teeknu beel hi. 15na ah, tua ciangin amah in, en in, na sanggamnu, a cih ciangin Orpah a cihna, a mipihte le a pasiante kiangah ciah kik khin hi. Maw, hih pen i tawi leh a na git ni, na sanggamnu a mipihte le a pasiante kiangah ciah kik khin hi. Na sanggamnu nungah nang zong ciah in, a ci hi. A le hih Lai Siangtho omzia hi cin a hong gen leng ei pau, i Tedim Lai Siangtho pen hoih ka sak mahmahna ahih leh ciah le pai cih a kilamdanna om hi na ka thei a. Ciah i cih ciangin ah amah hih nading mun va zuan kik cihna. En in, na sanggamnu a mipihte le a pasiante kiangah ciah kik khin hi, a cih leh bel a omna lui zuan kik hi. Inn dingah a ngaihsut, kei om nading mun hi, ci-a a ngaihsut pen va beel kik hi, a cihna. Tua masiah bel Naomi in a gen nop pen, Orpah in zong kei biak Pasian hong biakpih a, ahi zongin tun hong biakpih nawn loin a pasian luite kiangah ciah kik hi, a cihna maw. In tua ahih manin ah hih mipihte le pasiante cih pen na na git unla, 16na ah, ahi hangin Ruth in, nang kong nutsiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciah kik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding a, ka giak ding hi. Na mite ka mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah si-in ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thudang hangin kong nutsiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. Tua ciangin Naomi in amah a zuih dinga a lungsim a khentatna a muh ciangin bangmah ci nawn lo hi. Hih Lai Siangtho mun pen kitenna khawngah kigen mun mahmah ahi zongin ah Ruth in Naomi a kitenpih hi lai zang lo ahi. Naomi in Ruth a kitenpih hi lai zang lo in cin, Pasian adinga a lungsim khentatna a pulakna ahi hi. Ahih leh tu zingsang i Lai Siangtho simna mun hi cin a hong gen hi leng, Naomi inn lam ciah dinga kithawi a mo tegel Ruth le Orpah zawn, hong pai un, inn lam ciah kik ni. Khua ka phawk ta. I tuahsiatna, i kamsiatna, i daupai lohna, i matut zawh lohna le i pasalte i sunna hang, no zong na pasal sun, ken zong sun, hih Moab gam a haksatna i thuakna hang, a hang tu-in ka thei ta hi. Pasian cih lohna mun a om kha i hih manin, Pasian in kei le ka innkuanpihte om nading ci-a a na gel Israel gam a ciah kik ni-in, tua munah Pasian in hong tungding kik ding hi, ci. A mo tegel zawn, ahi zongah a et kik leh a mo tegel a ta la nei nai lo. A mel uh la hoih tuai lai. Nungak lai hi ciang uh a pasal zong le uh mu ding uh. Tua ciangah tu le ta hong nei thei ding uh. Kei hong zui mawk le uh, kei la tenpih thei lo ding. Ta nei hi leng zong ka tate pen ngak zo nawn lo ding uh. Tua ahih manin kei sungah, Naomi in ci hi ve, kei ah bangmah lamethuai om lo hi. Lamet ding khat zong om lo. Belhtak zong hi lo. A nuntakna nuam tuam inteh cih zong hi peuhmah lo. Tua ahih manin tanute aw, ciah kik un ci. Ciah kik un a cih leh Orpah le Ruth in ciah kik buang lo e. Hong it lua ung nu ci. Lamdang veve maw, teeknu le mote ki-itna ding buang hi na maw. A pasalte uh si khin ta, amau midang thum. Mi tuam ciat thum hi ve, pasalte si khin ta i ca kaikhawm, a gawmkhawm teng. Kinam uh, kap uh. Tua ciangin a khatvei sawl kik leuleu. A sawl kik ciangin ah Ruth in hong sawlsawl nawn kei in. Khentatna ka la khin hi, kong zui ding hi ci. Ahi zongin ah Orpah in Naomi kawi-in namin kap a ciahsan hi ci. Lai Siangtho sungah thudahhuai penpen khat hi a ka theih mun ahi hi. Orpah le Ruth in sapna kibang za uh a ngah uh hi. Israel gam ciah kik theih nading, Israel gam tun theih nading sapna ngah uh a, hamphatna ngah uh a, khentuam kuamah om het lo hi Ruth le Orpah kikal. Ahi zongin Ruth in zui a bangci a tangthu tua zuih ding a khentat lian tawh kituakin Ruth tangthu hong kilaih a, Moab mi hihna panin Israel mi hihna le Pasian thupha ngah tanu hih nading tangthu hong kipan hi. Ahi zongin Orpah in zuih lo ding a khensat lian tawh kituakin a min khatvei zong kilo nawn lo hi. Tuni-in Topa ah na kipat thak nop leh Pasian in na nuntakna lui tengteng, na ginat lohna tengteng hong beisakin, nuntakna thak, tangthu thak, mite a ding a ettehhuai, mite a ding a hamphatpih tham ding tangthu Pasian in hong bawlsak thei hi. Ruth a ding kipatna pen Orpah a dingin beina hi. Tuni-in nang na kipatna pen khat a dingin beina hi thei. Khat a ding kipatna pen nang a dingin beina hi thei. Tua pen koi a kinga hiam i cih leh deihtelna ah kinga ahi hi. Pasian in nang le kei i ci i sa, i innkuan i beh i phungah hong khentuam het lo a, a kibangin sapna hong pia a, hong pai un ci-in khangnote zong a thupi tuam ding kuamah om zenzen lo ahi. A lawhcing tuam ding cih bang om zenzen lo ahi. Pasian a zat tuam ding cih bang a belsek om het lo ahi. Ahi zongin nang ki-apzawhna zahzah le Naomi kawi-in na ki-apzawhna zahzah Pasian in na tangthu hong bawlsak thei hi. Tuni-in tua khentatna a la ngam dingin tha hong pia nuam ing. Ruth in khentatna a la a, ahi zong hih munah i theih ding ka gen nop pen ahih leh Naomi a lametna khat zong om lo a, Naomi bel leng ka hau ding cihna thu zong om lo a, Naomi bel leng nuam ka sa ding cihna thu zong om lo ahih manin Ruth in Naomi a zuih laitakin a lamet man a met nadingin a zuih hi lo hi. Jesu pen i lamet man, i it man hi a, i lamet man hi loin, i mehpih nop man hi zenzen loin, i hauh nop man a i zuih hi loin, i it luat man a bangbang hong tung ta leh ci a kizui ahi hi. Tua ahih manin tu telkhial lo ding hi hang. Thupha kingen mun lua a, ahi zongin a zek ding zia kingen kha ngei lo mawk hi. Tua ahih manin ah ei Zomite sungah Pasian in khat hong lamto leh, la siamna thupha, music siamna thupha hong pia leh, tuate pukin lelhpih in kisihpih pahpah bang hang? Pasian tung pan a thupha kilunggulh a, a zek ding zia kingaihsun kha loin Pasian tungah kingen kha ngei lo hi. Topa thupha hong pia in, tua thupha a zek siam ding zia zong hong hilh in i cih ding ahi hi. Tua thupha i san ciang eima deihna bang zang mawk i hih manin kipukpih kha pahpah hi. Thupha ngen ding hanga hong zekpih nadingin zong Topa khut sungah ki-ap ding hi hang. Ahi zongin a bulpi penah thupha hangin Jesu a kizui hi het lo a, thupha i lunggulh manin Jesu a kipia zong hi lo a, thupha i deih a ei mimal met nading, ei mimal cidam nadingin Jesu aw ka hong zui ding hi a kici zong hi lai zang lo hi. Mawh nei si ding kim lai, Pasian in hong it uh lua a, tua itna hong piak manin tua itna i dawnkikna a a kizui ahi hi. Thudang hang hi lo ahi. Tua ahih manin ah hih munah zong Ruth in bang hangin Naomi zut hiam? A met nading hi lo. Naomi a it luat man hi a khatna ah. Tua ciangin a nih nadingin a hong gen lai leng, Naomi a itna ciang bek tawh hi leh zui zo dingin a ka um kei lai hi. Lai Siangtho mun hoihtakin a ka sim ciangin ah, bang hang? Orpah in zong Ruth in Naomi a it bangin ah aman zong a teeknu Orpah in zong it hi. It lua kisa in namin kap zawzen hi. Ahi zongin bang hanga a it tuaktuak, a it veve mi nih kikal a khatin zui a khatin nusia hiam i cih leh, Ruth in a it bek tham loin Naomi sunga om, Naomi nuntakna a na a sem, Naomi in a biak Pasian, a belh Pasian pen Ruth in mu a belhtak sa zaw hi. A Pasian lui sangin belhtak sa zaw ahih manin Naomi hi loin Naomi neih Pasian a lunggulh luatna lamin Naomi a beel kha ahi hi. Tunin Pasian hih dingah hong zang nuam ahi. Nang na ginat man hi lo. Ahi zongin nang sungah om Pasian in hong ginasak ahih manin mi nang hong it hi masa loin cin, nang sungah om pen a ngaih luat cianga tua a itna a lahkhiat theih nadinga nang hamphatna a tang hi teh. Tua pen Pasian nasemte in kitel phadiak hi. Ei kihi lo. Ei hong kipahtawi hong kisak kha le kikhial ding. Ei hong kilen hong kisak kha le kikhial ding. Ei hi lo. Ei hong kipakta hi lo. Ei hong kipat hi lo. Ei tungah lungdam hong kiko hi lo. En i pulak, en i dinpih, en i kalsuanpih Jesu tungah min itna a lahkhiat uh ahih manin kei i cih khak loh ding ahi hi. Hih thu tampi takin kitelkhel ahi diam ci-in ka ngaihsut hun tam mahmah. Bang hang hiam i cih leh siate kiang zong ka gen mun mahmah a, kei siamna tawh kei bang hong ding ding hi leng kong ding thei kei ding, kei sa siam zaw tampi tak hi om a, mundang ah zong tampi tak om, a cin zaw zong om, a hoih zaw zong om. Ahi zongin Pasian in a cing lote cingin hong bawl a, a siam lote siamin hong bawl hi. Hih thute cih khan hong pang leng, a zum hat mahmah ka hi a kei maw. Mi mai khong a ding ding cih bang ka mang a zong man kha ngei lo. Ka mang a zong mi mai a ding kha ngei lo. Nidang a tua ding zong kikoih kha ngei lo. In khatvei khangno kikhop ah, siapa Thang Suan, Ko Suan in a thei kha diam ah ka gen mun mahmah. Ko biakinn ka kikhopna uh a kibang ahi a, Sinai CBA. Khangno kikhop ah hun uk dingin ah hong seh uh a, ko lamah pen hun ukte mipi lam ngai in hiah tutphah khat a kitu maw. In tua ciangin ah thugente pen pulpit a kitu. Khangno kikhopna khat a hun uk dingah hong seh un cin, zum lua ka hih cianga a program zong a pai ding dan a pai thei, la khong sam kha lo. Kikhop bang tom bilbel maw. Khangno vai, khangno vai zawzen kikhopna bang. In tua zah a maizum, maizumna a nei, mipi, mi mai lau kihta ci mai ne, pakin a gen ding dan zong thei kha. Tua ciangin ah suahkikna ka hong neih ciang, ka hong pianthak ciangin ah ka nu'n hi ci-in ah hong gen a, mite mai-ah Pasian mi na hihna pulak in, tua pen a kisam hi ci. Hotkhiat nading bel hi lo, ahi zongah Pasian mi hihna pen genkhiat ding kisam hi a cih ciangin ah, kei mi mai ding ngei lo ka hih cianga bang cih mawk ding ci-in, sun nitumin ah laibu khat tawh, pen tawh ka gen ding thu gelh, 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 gelh in nung lamah gelh in, hoih kei ve aw ci, botkhia zel. Gelh in, hoih kei ve aw ci, botkhia zel. Gelh, gelh mai sun nitum a nitak a teci minute 5 khong ka pan ding lel pen maw. Gelh khiakhia mai. Hoih kei ve aw ci, botkhia zel. A nitak ciangin ah teci pang dingin ah ka va ding to a, Topa khut sungah ki-ap, Topa, ka ut man hi het kei lua, ka nu hong sawl man zong hi masa kei. Hi leh zong Topa aw, nang ka hong gupna le nang ka hong itna mite mai-ah ka pulak nadingin zum kawmpipi man hong ding ning ci kei ve. Tua ciangah ding to, thu ka gen leh Kha Siangtho in hong ompih. Nuamsa lua hi ta, hia ka gelhte pen zang nawn lo, a laibu bang ngaihsak nawn lo. Kia tai kawikawi maw, Sia Kam Haute pawl dan a tai kawikawi, pai kawikawi, thu gen ziahziah in, thugen i muhte amaute pawl ahih ciangah maw, Pasian thugen i cih ciang tua bangah om ding cih ngaihsutna khat a na kinei kipat cil lai. In thugen in tua bangah Kha Siangtho in hong ompih. Thu ka gen ka man kikhop tawp ciangin a upate khat ka kiangah hong pai a, Pasian in ama thu siangtho a gen dingah hong zang nuam ahi, hong ci mawk hi ve. Hih munah ka phawk pen maw, biakna makai, pawlpi makaite in zong khalamah mitvakna i neih mahmah kei leh Pasian a zatnop mi khat, a zatnopna hang genkhia lo a kiom thei kha hi, om kha thei hi. Tua ahih manin i pawlpi mite Pasian in hiah khangnopa, hiah tuailaipa, hiah nungaknu, hiah tangvalpa koi lamah zang nuam hiam cih a theitel zo ding zah mitvakna hong piak nading zong i nget ding kitangsam sa ing. Tua mitmialna a om ciang ahi lopi kivawk kai to kha, ahi lopi kiteel to kha gawp, Ahi lopi khat kipahtawi kha gawp, Pasian in la zang lo, hi thei lo. Tua ahih manin Pasian a zat nop mite a thei zo dingin Topa'n i vekpi in ah khalam mitvakna hong pia ta hen. Tua upa pan hong cih laitakin ah ken um vel lo. Um vel lo hi mai. Khawl dih uh. Genkhial dih ve teh aw ci. Ka lungsim sungah, ahi zongah aman hih ci-a hong gen tha ka ngah mahmah pen, na thugen zia a siam kong cih nai kei, hi leh zong a ci tuam khat om hi, hong sukkhak dan hong ci. Hong cih ciangin ah, aw, Topa'n a ci ahih leh thugen pen tak bel ka ut hi het kei. Bang hang kei mipi mai ding ngam lo mawk ka hih cianga, i gen sawm ciang, i gen ding teng mang mawk, bei mawk ka hih cianga, Topa thu siangtho bangci pulak mawk ding. Gen dinga kithawi khin ta mi a tul a sim khawng hong om zihziah mawk. Tua laitakin a gen ding tasamin a om mawk hi lehang bangci ding, ka gen ding mangngilh in na tu kik phot ning cih theih lo ahih cianga. Lasaten bel, lasaten bel hong sa un. Ei, khawl dih uh, sakhia leng pan kik ning ei, ci thei un. Thugenten bel khawlkhawl hong genkhial ing in, kipan thak ni cih thei mawk lo maw. I genkhelh zong genkhelh dandan a om toh kul. Zun toto kul. Puah toto kul maw, siate. Siate tua kha lo kiam lo ding hi tua pen. Zun toto, puah toto. Minute 5 khawng va zawh leu lo hi thei mawk lo. A worship sangah thugen hong tom sawm mawk lo hi thei lo ahih cianga, i gen ding lah om nawn khol lo. I lungsim ngaihsun tawmtawm in, ngaihsun tawmtawm in kisam lopi dena, u hun ukpa ciang thucin thutang teng khawng. Kisam lopi a testimony bang gen kha gawp mawk. Tua dan a kiomto kha thei thamtham Pasian in hong zat kei leh. Ahi zongin tua laitakin ah Topa haksa sa ing. Kei siamna zong hi kei cih ka thei. Tua ahih manin nang na hong zat nop ai leh hangsanna hong pia in ci kei. Hangsanna Pasian hong pia a, tun mi hawm semsem le tha kingah semsem. Bang hang, kei hi nawn lo hing cih kitel lua hing. Tua ahih manin kei tungah Pasian in na a sepna ka telna penpen maw, kei nidangah mi mai a ding ngam ngei lo pa pen ka din ngamna bekbek zong Jesu hang ahihna ken tel ka hih cianga, ken ka tun nading mun tel sitset hi veng aw. Kei sungah na a sem pen tel sitset hi veng aw. Pasian hi cih tel hi ing. Tuni-in nang na belh pen na tel hia? Nang na zuih sawm pen na tel hia? Nang na angkawi pen na tel hia? Na it pen na tel hia? Jesu ngaihnatna bek tawh vantung kitung ding hi lo hi. Jesu hong ngaihnatpih Galate zong amah ngaina mahmah, Pasian khat hi ci hithiat le lo amau zong. Pil zong sa uh, etteh tak zong sa uh, India kumpipa suahtakna hong ngahpih a makaipa Mahatma Gandhi bangin zong Jesu Khrist pen ngaisang mahmah, ngaina mahmah, thupi sa mahmah. Ahi zongin Jesu thupi sakna pen a zuihna hi zenzen lo ahi. Orpah in Naomi ngaina a, it a, thupi sa a, ahi zongin beel lo hi. Pasian thu sim, kikhawmkhawm, Jesu ngaina, kei tang ding hong si hi cih zong um, thupi hi, zui leng zong hoih ding hi ci napi, tua teng Jesu belhna hi nai lo ahih manin, Jesu adingin i va kipiakkhiat kei leh tuate a khiatna om lo ahi. Ruth in Naomi kiangah, hong gengen nawn ken, hong sawlsawl nawn ken. Ka sanggamna u le a pasiante kiangah ciah kik hen, a u le mipihte kiangah ciah kik hen, ken na hih leh nang kong beel cinten ding hi, a cih ciangin Naomi in bangmah cih nawn lo hi ci. Hih munah a gen a kammal thupi ka sak mahmah. Denin ah na git un ka cih pen, en in na sanggamnu Orpah a mipihte le a pasiante kiangah ciah kik hi a cih leh, Ruth in koicin dawng hiam? Hi lo, a u le ciah kik ta hen. Ken ahih leh nang kong zui ding a, na mite ka mi hi ding a, na Pasian ka Pasian hi ding hi. Bang a gen nopna hiam a cih leh, Moab mi ka hihna tuni a kipanin a bei hi ta hi a ci ve. Moab pasian ka biakna tuni a kipan ka khawlsan hi ta ci ve. Ruth a dinga ol het lo hi tua pen. Ka nu ka pa zong nu le pa ka ci nawn kei ding hi a cihna zah hi. Ka mipihte zong ka nusia ding a, ka lawm kikholhpihte zong ka nusia ding a, ka omna mun nuam ka sak mahmah Moab gam ka nusia ding a, ka pian tung pan ka suahkhiatna gam, ka theih ka mel theih gam zong nusia in ka theih ngei lohna munah nang ka hong zui ding hi. Bang hang, bang hang a ut zo hiam cih leh Naomi hang hi lo, Israelte hang hi masa lo, Naomi le Israelte a tonpih Pasian belhtak a sak manin tua teng nusia ngam ahi hi. A na lo ding hi lai zang lo hi. A haksa lo hi lai zang lo hi. Tunin khangnote a diakin ah, nu le pate hi ta leh, khangnote ta leh a diakin ah, Pasian nungzui dingah i kisap ciangin a nuamsa dingah a kisam hi lo hi hang. Nutsiat ding om ahi. I nutsiat ding haksa mah zong na kha ding hi. Ahi zongin tua i nutsiatna hangah i ngah ding thupi lua ahih manin sup ngam ding thupi sa ing. Tua a gentehna dingin ah hih cinah khat hong gen leng tangthu Lai Siangtho pansan in ah Israel mite Pasian in Egypt gam panin ah a paikhiatpih ciangin a saltanna panun Moses makaihna tawh hong paikhia uh a, Kanaan gam lut ding hi ta. Kadesh Barnea gamgi ah hong ding ta uh. Hong din laitak un ah Moses in Pasian tung pan a ngah hi loin gam va en un cin mi 12 sawl a, tua mi 12te Joshua le Caleb kihelin Kanaan gam va lut uh a, hoihsa mahmah uh a, etlakhuai zong sa uh a, ahi zongin 12te sung panin 10 in i zo kei ding hi ci a, nih in i zo ding hi ci. Hong kihoho uh leh Moses in mi tamzaw thukimna tawh luh nai loh phot ding hong ngaihsun ahih manin Pasian thangpai a, tua munah a pu a pate uh kiangah Pasian bang ci hiam i cih leh, no kei hong um lo na hih manun, ci-in Kadesh Barnea panin ah kum 40 sung lehkikpih a, a vekpi in a sih khit dong sehnel gam a vakpih hi. A lungkiat man uh hi tua pen. Ahih leh Moses le khanglui mite Egypt pan a paikhia kum 40 sung a vialvakte sehnel gam sungah tuate hong sih khit ciangun Pasian in Moses zalaih dingin Joshua hong khangsak a, Joshua zong Pasian makaihna tawh mite makaihin hong pai a, Kadesh Barnea mun bel hi kei ahi zongin gamgi mah ah nidangin Moses dinna mah ah hong ding a, tua laitakin Pasian in hopih hi ve aw Joshua. Tua na dinna pen na pate lungkiatna mun ahi hi. Na pate in a zawh lohna mun uh ahi hi. Na pate in ka thu hong man lohna mun uh ahi hi. Tuni-in nang na dinpihte khangthak Egypt saltanna a thei lote ahi uh a, ahi zongin a zek uh kisum nai lo hi. Tua ahih manin zek sumsak inla tua tawh Kanaan gam lutpih in ci. Galte huang sungah om uh hi ta. Galte huang sungah om uh hi ta. Tua laitakin zek sum mawk uh hi leh a zek sumna na lua mahmah ding ahih manin misiamte in kal nih sung khawng a tuam pen kal khat sung bang a dam nadingun hun la hi ci. Tua sungah thau nem lua ahih manin gal do zo lo a galte va pai leh uh that mang ding uh hi. Gal do ding kim lai bang hang zek sum ding a sawl dihdih hiam i cih leh Pasian in vun alna lo tawh Kanaan na lut thei kei ding uh hi ci Joshua kiangah. Ahi zongin a ban a gen behlapna ah Lai Siangtho sim lehang kal khat sung khawng a cidam ma uh giahphual a om sung teng uh Pasian in ka hong kem ding hi ci ve aw. Ka hong kem ding hi ci. Galte in khoih lo ding uh, damsiang ding uh, a damsiang khit ciangin ah Kanaan gam lut ding uh. Ahih leh zek sumna tawh kisai, ei lakah bel zek sum om kei hang maw? Ki om lo maw le? Israel mite in zek sum un cin, Joshua kia hun lai-a amau, doctor khawng zong om nai lo, tua ciang a vun at nadingin a tem hiam zong nei nai lo ahih man uh a, Pasian in bang tawh zek sum un cia leh suang hiam tawh ci ve. Kum 40 mi khawng om ding uh suang hiam tawh vun dawn at hiat di bel. Zau khol lo di maw? Na mahmah ding. Ahi zonga Kanaan a lut nadinga a thuak phot uh ngai. A thiat phot uh ngai. Na phial le zong Kanaan lut nadinga kitangsam hi mawk ahih cianga a thiat kul ci ve. Tua hong a thiat un cin, tua cianga a dam cianga Kanaan gam lut un, Jericho mite zo un, Kanaan gam hong luah uh. Tua pen bang hanga hong gen mawk ka hiam i cih leh Pasian hong ciamsa Kanaan gam i tun theih nadingin i nutsiat ding, i atkhiat ding om kha ding hi. Tua i atkhiat ciangin ei tawh kicimat lua, ei tawh kimel thei lua ta, ei tawh kiteng lua ta ahih manin i koihkhiat ciangin na ding hi. I lung zong leng ding hi. Haksa zong kisa ding hi. Zong kilung ngaingai ding hi. Ahi zongin tua natna pen Pasian in hong damsak ding a, hong damsak khit ciangin Kanaan leitang hong lutpih ding hi. Denin sanggam pan la hong sa a, aman zong teci hong gen hi. Nidangin a ut paina na gamta hi. Pasian in tu-in a duhna lakkhiatsak hi ci hi. Pasian vangliatna hi tua pen. Ei a ding pen a thiat ding hi a, a banteng pen Pasian nasep ding ahi hi. Ei a ding pen koihkhiat ngam ding hi a, a damsak ding Pasian hi a, hong luahpih ding Pasian ahi hi. Tua ni-in at khia ngam kei le uh Kanaan mite zo zo lo ding uh a, Kanaan gam lut dingin cing zo lo ding uh hi. Tunin zek sum lopi in Kanaan gam lut theih loh mah bangun, tunin Pasian deih loh nate sem kawmkawmin Pasian thupha gam kilut thei lo ding hi. Pasian deih loh banga gamtattatna tawh Kanaan gam kilut thei lo ding ahih manin, tuni-in ka khangnopihte, Pasian deih loh ah saltanna i neih khak a om zenzen leh, at khia ngamin ah, Topa hi mah, nangmah min tawh Kanaan gam ka lut ding hi, na sa mah ning, ahi zongin nang sungah damna hong pia ding cin a, nang thuphate kisin hong zeksak ding hi teh cih ka um hi, ci-in na thuah ngam photphot ding hi hang. Sum ngam photphot ding hi hang. Thuah ngam photphot ding hi hang. Ken zong a na thuah ngei hing, Pasian in hong zawhpih hi. Hong zawhpih khit ciangin bang thu hong piang hiam i cih leh, nidangin hih nusia mawk leng thawmhau lo lo ding ka hi hiam ci-a ka na ngaihsutte, Pasian in tua sangin a kicing zaw ompihna hong ngahsak ciangin, tuate a mangngilh ding zahin tua hun ciangin Pasian a ompihna hong phawksak hi ve aw. Nidangin bel hih koihkhia mawk leng haksa lo lo ding hiam, lungleng lo lo ding ka hi hiam, ka taksa in lel lo lo ding ahi hiam ka na ci a, tua bek tham loin hih zah vala nopsakna hong pia thei ding leitungah na dang om nawn peuhmah ding hiam ci-in zong ka na kigen kha ngei hi. Om tham hi, Jesu in hong pia thei hi. Jesu in hong pia thei hi. Ka nuntakna mahmah ka tuah ahi hi. Koihkhia ngam hang a, i koihkhiat khit ciangin Pasian in tua sangin a nuamzaw ama ompihna hong phawksak a, Pasian ompihna zah valin addiction zongsatna hoih om lo ahih manin Pasian ompihna sungah na khempeuh kicing. Pasian in tua tunin nang hong ciamsak nuam hi. Ahi zong tua na cep theih nangin Moab gam tawh na kikhen masak ding kisam hi. Moab gam tawh na kikhen ding kisam masa hi. Na mahmah ding hi, Ruth a ding ngaihsun lehang, Orpah ding na zong, nute na zong thei tel zaw sem ding na kong ngaihsun a, khangnote sangin pasalte luang hawm phumna, i tate luang hawm phumna, i nu i pa tawh i neu panin i khankhiatna, i lawm i gualte, i gam a huih bek nangawn, a munte nangawn mu nawn lo kiuhkeuh dinga nutsiat cih mawk pen thubaih het lo ding hi. A zotna lamah bang masuan ding ka hiam cih zong thei lo hi. Upna tawh a kalsuan hi a, hih lamah bel a muh thu ahi hi. Ahi zongin Ruth in nutsiat tham sa hi. Bang hang? A nutsiat a a thuak nading sangin a belh a a met nading pen Ruth in thupi sak zaw hi. Tua ahih manin Pasian a belh mi pen in Ruth maizumsak het lo hi. Na khempeuh nusia in Pasian beel ngam lehang, Pasian in lawmlawm, na khempeuh nusia kei hong beel lawmlawm ci-in hong mindaisak het lo ding hi. Tua dingin Topa in i vekpi in thupha hong pia ta hen. Khat kong gen lai ding a, Peter. Peter pen nga bengin a buai mahmah a, zan tawntung nga beng, nga beng man lo. Hanciam man lo. Nga bet siam mahmah, ahi zongah nga man thei lo. Ama siamna tawh khat zong a hih thei om lo. A zingsang ciangin ah a ngente hai-in an om laitakin Jesu a gal khat panin hong pai-in mite thuhilh dingin ah hong kipan a, a gunkuang awng om hiam ci-in a et leh Peter gunkuang a na awng a, tua Peter kiangah va pai-in na gunkuang hong zangsak in, thugen nadingin ci. Jesu zong Peter gunkuang a kahto. A kahto sung teng Peter in Pasian thu na ngaingai, na ngaingai. Tua gunkuang panin ah thugen a man ciangin ah Topa Jesu Khrist Peter lamah kihei a, Peter aw, tui thukna lamah na ngen khuh in ci. Peter in a gen thupi ka sak mahmah leh tuni a pawlpi mite ka tha kong piak nop pen ahih leh, Peter in, Topa aw, Topa aw, zan thapai in ka khuh uh a, ka siamna khempeuh ka zang khin uh a, ahi zongin bangmah ka man kei uh hi. Ka man kei uh hi, ka lawhsam uh hi. Ahi zongin Topa aw, nang khuh in nong cih a ahih leh ka khuh ding uh hi, ci hi ve. Ka lawhsam hi. Tua mun ka pai kik uh nawn kei hi. Ahi zongin nang pai kik in, hih kik in nong cih ngam nak leh nang muanna tawh ka hih kik ding hi, ci-in ah a ngen tui thukna lamah a lot leh nga tam lua mahmah kikek dektak hi ci. Tua ciangin Peter Jesu mai-ah va pai-in va khuk ding a, Topa, ka kiang panin paikhia in, kei mimawh hi ing, kei mimawh hi ing. Topa Jesu Khrist in Peter kiangah, Peter aw, tuni a patin nga mat bangin mi a man dingin ka hong bawl ding hi, ci. Tuni a na muh thuphate bangmah hi nai lo, kong piak dingte tawh teh tham hi nai lo. A kipatna hi pan hi. Nang hihte thupi sa maw? A na en lai uh, maban a na tungah ka sep dingte thupi lua hi, tua dinga hong paipih ding ka hi ci. Pasian in tua thuphate hong ciapsak nangin i lawhsapna mun a gualzawhna hong pia masa nuam ahi Pasian in. I lawhsapna mun tektek a gualzawhna Pasian in hong pia nuam ahi hi. Mun dang gam dang hi lo. I cihmawhna mun mah ama vangliatna a kilat theih nadingin tua munah na ngen khuh kik in, hanciam kik in, va pai kik in la ka vangliatna mu in ci ve Pasian in. Tua ahih manin ah Peter in nga man a, a mat ciangin, Topa, nga tampi nong matsak, ka lungdam lua ci loin Jesu mai-ah mawhna kiphawkin va ki-apkhia a, Topa Jesu in nga man mi nisima ne a gilva thakhia a, lungkim nading a kicing lo thupha panin Pasian in a kicing thupha lamah a mitsuan tohsak a, Peter in nidangin a ngaihsutte ngaihsun nawn lo a, nidangin a mitsuante mitsuan nawn lo a, nidangin thupi a sakte thupi sa nawn lo a, tu-in ahih leh tawntung a kimang ding thute ngaihsutin hong nei ta hi. Sawltak Paul in hih thu mah na na gen a, leitungah a beimang dingte hi loin tawntungah a kimang ding thute, vantung thute ngaihsutin na nei un ci ve. Tawntung a kimang ding thute ngaihsut a i neih ciangin leitungah a beipak ding hauhsakna, cihtheihna, nopsakna, sum le pai thuphate thupi kisa nawn lo hi. Bang hang? Tawntung nate hong pia thei ding pa in hih leltak ka kisap ten hong pia thei ding hi cih ngaihsutna nei ta uh hi. Tua ahih manin Peter in a mitsuanna hong kibang nawn lo. Nidangin Ruth in zong Moab gam sung bekbek a mu hi napi, tuni-in Naomi gamtatna tungtawnin Moab khen lamah Israel gamah na a sem Pasian vangliatna mu ta hi. Tua mu ta ahih manin kei zong ut ing, ka gina keimah, Israel mi hi keimah ing, Pasian mi cih dingin zong tham keng, mawhna tawh kidim mah ing, zu le sa kibual hi mah ing, siatna hoih lohna a nei hi mah ing, ahi zongin ka hoih lohna teng mah tawh lunggulhin Pasian huang sungah ka pai ding hi ci-in Ruth a kipat ciangin Pasian a na simmawhsak lo a, Moab mi a hong kipankhia pen Israel gamah Israel mi Pasian in a na suaksak hi. Mawhna tawh Pasian kiang i zot pen Pasian in vantung mi hong na suaksak ding hi. Tua Topa Pasian tuni-in a min khat vei i vekpi-in i pahtawi na khut beng ziahziah ni maw? Tua itna thupi lua ahih manin dawimangpa'n i tel loh ding hong lua ahih manin ah nisimin hong buaisak hi. Tua ahih manin itna a liah thei ding leitung nate tawh dawimangpa'n nisimin, nisimin hong zol ahih manin pilvang mahmah kawmin Peter a bang na gen hiam i cih leh, dawimangpa eite galpa pen a nek ding zongin hong nek tum sawmin, hong nek mang sawmin, kam a ka beb a, humpinelkai tawh kibang hi ci. Tua ahih manin a manna a sep theih nading hun na omsak kei un ci. Tua ahih manin tuni-in Moab gam nusia a Ruth bangin lametna hi masa loin itna masuanin Jesu zui hi lehang Topa'n Kanaan gam hong tunpih ding a, tua munah i tangthu hong khek ding hi. A taktakin le ka tawpna dingin ah hih hong gen leng, Ruth adingin Moab ah bangmah om nawn lo hi. Naomi in ciahsan le Ruth a tangthu kigen nawn lo ding, Orpah zong kigen nawn lo. Ahi zongin Ruth in Naomi a zuih manin Pasian in a tangthu khelsak a, koi mun a khelsak? Koi mun a khelsak a tangthu? Israel gam a khelsak hi. Moab a khelsak lo hi. Mawhna phual sungah Pasian hong paisukin na nuntakna hong khelsak ding hi lo a, nang mawhna phual panin paikhia in Pasian huang sungah na nuntakna kikhel ding ahi hi. Pasian hong ei nasem banga hong uh in ci-a sap mengmeng, ut hun uh a sap theih dana i ngaihsut ding hi lo ahi. Pasian ei nasem hi lo. Ei ama nasem, i ki-apkhiat ciangin Pasian in hong khelnopna munah hong paipih ding a, tua munah hong puah ding hi ci. Ruth le Naomi in lampi a gimna thuak lai phot uh khel nai lo uh. Ruth mah hi lai, Naomi mah hi lai, pasal site mah hi lai uh, Boaz om nai lo, bangmah om nai lo. Ahi zong Israel gam a tun ciangun amaute pen Moab mi hong lut hi nawn loin Boaz zi hi ta, David pi hi ta, David nu hi ta. Pasian in a tangthu Israel gam a khelsak hi. Pasian in hong khelsak nading mun i tun kul hi. Pasian in tuna i nuntakna na a sep nading, Pasian vangliatna a kisep nading mun lunggulh a tua mun ciang i kalsuan ding, tua pen ei nasepna ahi hi. Hih thu ka gen ciang mi tampi takin hotkhiatna pen nasepna tawh genkhawm hi teh hong ci uh hi lo. Hi zenzen lo ahi. Ruth le Naomi in um kei le uh kalsuan lo ding uh hi. A upna hangun kalsuankhia uh hi. Hotkhiatna pen vantung tun nadingin a ki-um hi lo a, kalsuan dingin a ki-um hi a, tua i kalsuan ciang vantung a kitung ahi hi. Mun khatah upna tawh, khuahun hong vot le nuam mahmah ding hi a cih theih lo. Tua pen zong upna veve hi. Ahi zong kicing zo lo hi. A upna a kilahkhiat nading i gamtatkhiat kul hi. Tua ahih manin James in gamtatna tel lo upna a si hi a cih pen bang gen lai hiam i cih leh, nungzuihna kihel lo hotkhiatna pen a khiatna om lo ahi ci. Kalsuanna om lo Israel gam lunggulhna khiatna om lo. Paikhiatna om lo Israel gam lunggulhna a khiatna om lo. A thupi mahmah pen le i nuntakna tuni-a i thugenah i kep dingin ka deih pen ahih leh hi ahi a, Moab gam pan Israel gam zui, ciah kik dingin hong pai ciangun ka thangah mahmah na maw. Moab gam panin Israel gam lam zuanin kal khat hong suan uh teh bang ci a leh, Moab gam kal khatin gamlat uh a, Israel gam kal khatin nai zaw uh hi. Tua ahih manin kin ding i masa lo, ahi zongin i kalsuanna lam a man ding ahi hi. Kalsuan suan phot lehang Israel tawh kinai semsem le Moab tawh kigamla semsem ding. Israel tawh kinai semsem lehang Moab tawh kigamla semsem ding. Moab tawh kigamla semsem lehang Israel kingai semsem in Moab kimangngilh semsem ding hi. Tua ahih manin khual i zin tawh kituakin, Pasian lam i zuih tawh kituakin, Pasian lam i manawh tawh kituakin, i haksatna teng pen Pasian sungah i manawh Jesu Khrist hangin damdamin hong tuisuak ding a, Pasian i naihzawhna zahzahin hih lamte na vengveng, na vengveng lel ding a, a tawpna in i phawkphak nawn loh dingin Pasian in hong hepkhiatsak ding hi. Tua ahih manin tunin upna tawh Topa a zuan zo tek dingin i vekpi in Topa in thupha hong pia ta hen. Kanaan gam leitang thupha kideihsak hi hang. Vantung bek hi loin leitungah zong Pasian hoihna cep theih luat hi. Vantung bek hi loin leitungah zong Pasian kicinna cep theih luat hi. Tua ahih manin i nuntakna haksa a sa dingin Pasian hong piansak hong bawl hi lo a, nuam a sa ding, tua nopsakna pen leitung thute ahi lo hi. Amah tawh kikholhna sungah nuam a sa ngiat dingin Pasian hong piansak ahih manin, tua dingin Moab gam a va om kha i om zenzen le tunin ka omna mun man kei ci-a Naomi le Ruth bangin kalsuankhia ding kitangsam hi. I lampi ah bangmah om nai lo ding hi. Ahi zongin Israel in hong ngak hi. I lampi keu ding hi. Ahi zongin kicinna gam a manawh i hi hi. I lampi gimhuai ding hi. Ahi zongin tawldamna mun a manawh i hi hi. Tua mun a tung zo tek dingin Topa in i vekpi in thupha hong pia ta hen. I vekpi in a mitsi in ah ken thungetna hong nei ning. Topa Pasian,